Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang maraja akkamase ri wanua lino na masero pamasei ri wanua akhera ri tujunna wawang mateppe'e. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna sedding madaddono mopo balinna bere sellengngewe pole monri. Tabe taparajaiyanna addampeng ibu, duang rupami tu tau iya wennie makadodo balinna bere sellenna. Yang pertama, tau de napura buka. Kemudian yang kedua, tau naliwaki buka. Tabe taparajaiyangnga addampeng de umaelo mulangi bere sellekku. Nekia maelo kattambai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malessini. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukurillah. Teppaja ri pakkuli-kuling tanra asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanna pada ri engkata koromai nawereng acengkereng kuwai topa asagena wettu. Yakkeppaha simata engkana kontu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napattugengkengekki ri lalenna atitta riasengnge teppe. Saba nassabari natopada engka seki hadere ri onrong iya mabbarakka iyewe di malam yang kedua bulan suci Ramadan. Sikira-kira engkata pannessaengngi atangenna atae ri apuangenna Puangnge, nasaba engkata pura pasilennerengngi sumpajang issata nasibawai berejama. Dan insya Allah nanti akan kita lanjutkan dengan sholat tarawih secara berjamaah pula. Mammuare insya Allah, pakkasiwiang iya engkai ipapole ri lalenna uleng Ramalang iyewe, terkhusus pada malam kedua malam hari ini, engka matoi natarima lempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insya Allah mancaji saba'i dari posalamakengngi ri wanua lino kuetopa ri wanua akhirat matti. Kuetopa tenriallopai kiringengngi salawa masse mannennungeng lao ri ale malebbina Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai simata jellokekki laleng-laleng asalamakeng, sabani nakisalewangenna atotongetta ri wanua lino kuetopa ri wanua akhirat. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah tarawih yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi asukkurukeng maraja ya engkae yang kita miliki, yang hadir di tempat ini pada malam hari ini. Kita merupakan hamba-hamba pilihan yang dipilih langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki takkappo ri onrong purini untuk melaksanakan siagae egana ibadah. Nasaba siagamo egana silessureng siaji selletta, iya engkae pura riera siraga-raga ri onrong iyewe pada bulan suci Ramadan tahun lalu, akan tetapi de'ni gaga ri onrong iyewe untuk melaksanakan ibadah yang sama dengan kita. Nasaba weddingngi jaji engkaro silessuretta yang diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekia de' sigaga kesempatanna. Engka mato silessuretta yang diberikan keinginan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah yang sama dengan kita. Nekia de' si diwerengngi acengkereng. Dia tidak diberikan hidayah kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan yang lebih dari itu, siagamo egana silessuretta yang telah meninggalkan kita untuk selamanya, sehingga dia tidak bisa lagi hadir di tempat ini. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki iya engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, kita yang diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tetap melaksanakan ibadah pada bulan suci Ramadan ini, pada loni mai engkaki koritu berusaha untuk semaksimal mungkin untuk menjadikan diri ini menjadi pribadi yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pura mandessani ri seseta makkadae, iya manenna tu idi rupa tauwe, Pak, melo manengngi mancaji to malebbi. Seddi anana maelo'i mancaji anana malebbi ri olona tomatoanna. Seddi lapong lakkai maelo'i mancaji lakkai malebbi ri olona bainena, begitu pun dengan sebaliknya. Sampai kepada pemerintah, seddi to mapparenta, Pak, maelo toi mancaji to mapparenta malebbi ri olona pabbanuana. Bahkan yang lebih dari itu, ya engka masengngi ata, engka masengngi ata alena pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maelo toi mancaji ata malebbi, maeloi mancaji ata kaminang makessing ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga muncul sebuah pertanyaan, pekkogi carana? Apa syarat-syaratnya? Apa langkah-langkahnya naweddingngi mancaji to kaminang makessing ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri munri purana ritimpa-timpa haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setidaknya engka dua tellu haddese rantei, engka dua tellu haddese jello'i, iye megae natuju ata kaminang makessing ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, narampe ko ritu Nabitta ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, anfa'uhum linnas, iyanaritu to makkegunae lao ri padanna rupa tau. Engka mopi tu nawereng kesempatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi hamba yang terbaik dengan cara menjadikan diri ini untuk bermanfaat kepada manusia lainnya, apalagi di bulan suci Ramadan ini. Kenapa hamba yang terbaik adalah orang yang bermanfaat? Sebagai contoh, narampe ko ri Nabitta ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, ketika dia berbicara persoalan ibadah haji, aga naseng Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'u illal jannah." Na iya haji mabrur ewe, na iya haji ritarimaewe, de gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara persoalan orang-orang yang senantiasa menyantuni anak yatim, aga naseng Nabitta, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha." Naseng Nabitta, engkaka matti ri laleng palo suruga, nennia engkaka simata sireppe to engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe, pada tosaha sireppena iyewe, nakkai limanna Nabitta napasireppe jari panjello'na sibawa jari datunna. Dari kedua hadis ini, tampak jelas perbedaan. Tongeng itu pakkasiwiang hajjie, pakkasiwiang kaminang malebbi ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyakkeppaha, narekko pakkasiwiang hajjinna seddie rupa tau natarima lempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin masuk surga. Nekia, de'tu gaga jaminan untuk simata sireppe sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng palo suruga. Igani pale untuk jaminan untuk senantiasa untuk simata sireppe sibawa Nabitta? Iyanaritu tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe. Kenapa? Makanya adanna to panritata ulama pattafsire'ewe, tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe, majeppu napancajiwi alena makkeguna lao ri padanna rupa tau. Kemudian yang kedua, Di dalam surah Al-Munafiqun ayat 10. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedanna, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Pada sidekkako tu mennang saisanna pole ri warang-parangmu ri olo tennapolemmu riasengnge amatengeng. Magi nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk massidekka? Ternyata sambungannya ini ayat, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa." Ternyata narekko engka tau nappai direddu nyawana, nappai massarang tubunna sibawa nyawana, maddarani lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedanna, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa." E Puangku, benengnge tapattanjengngi ajjalekku, namotoni cinampe mua Puang. Seandainya Engkau tunda ajalku, ya Allah, walaupun sesaat, niscaya saya akan bersedekah. Magi napassidekka elo lapotto mate? Magi natannia untuk pamegawi puasa sunna'na? Magi natannia untuk pamegawi sempajang sunna'na? Magi natannia untuk papolewi riasengnge ibadah umrah? Makanya adanna to panritata ulama tattafsere'e. Ternyata tau engkai massidekkangngi saisa pole ri warangparanna, majeppu napancajiwi alena makkeguna lao ri padanna rupa tau. Kemudian, mula-mula amala iya engkai napitangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula-mula pamale'na amala iya engkai napitangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri munri purana napassarang tubutta sibawa nyawata, iyanaritu pamale'na amala passidekkata. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, di dalam bulan suci Ramadan kali ini, engka lalo rekko ritu simata ripakkegunana aleta lao ri padatta rupa tau. Tadi disebutkan oleh MC, ada beberapa orang yang akan membawakan sumbangan suguhan buka puasa. Engka lalo rekko ritu paccinno-cinnongengngi ati untuk membawa suguhan buka puasa. Insya Allah, mancajiki to makkeguna lao ri padatta rupa tau. Amalan-amalan sedekah lainnya di dalam bulan suci Ramadan ini, engka lalo rekko ritu paenceng pulanawi untuk senantiasa melatih diri untuk bersedekah di bulan suci Ramadan kali ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, narampe Nabitta ri lalenna seddi hadis essana ri makkedanna, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, man tala umruhu, malampei umurunna, wa hasuna amaluh, nennia makessingngi amala'na. Makanya, nasaba engkata mopa nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk talle ri ase'na lebo'na tanaewe, apalagi di dalam bulan suci Ramadan ini, engka laloni maggangka ullengngi untuk papoleni riasengnge amala-amala madeceng. Kenapa? Di dalam surah Al-Mulk, di dalam surah Tabaraka ayat 2, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Majeppunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi riasengnge amatengeng nennia atuo-tuongeng, liyabluwakum, sebagai ujian buat kalian, ahsanu amala. Nasaba maelo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye tegai atanna kaminang makessing amala'na. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, untuk menjadikan diri ini menjadi hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain engkaki pakkeguna madecengngi aleta lao ri padatta rupa tau, selain engkaki koritu paenceng pulanani amala-amala madecetta, yang ketiga, mappasengngi Nabitta, "Khairun nas ahsanuhum khuluqa." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, ahsanuhum khuluqa, iyanaritu to makessingnge akhlakna. Aga riaseng akhlak, Pak, Bu? Na iyatu riasengnge akhlak duami naranreng. Apa itu? Yang pertama adalah persoalan perkataan dan yang kedua adalah persoalan perbuatan. Werekkadata nennia ampe kedota. Napagguruki tu tomatoatta riolo idi to Bonewe. Aga naseng narekko loki joppa-joppa ri wirinna tasi'e. Taiyatowi uwena tasi'e narekko purawi menre nainappa nonno pemeng. Engka tu nasesa ri wirinna tasi'e. Agaro nasesa? Kessi halusu. Aga riaseng kessi halusu? Makessingngi ampe kedona, halusu'i werekkadana. Iyatonaro natuju adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi hadis essana ri makkadanna, "Al-muslimu," na iyatu riasengnge selleng tongeng-tongeng, "man salimal muslimuna," najagaiwi alena, najagaiwi siajing sellenna, "min lisanihi," pole ri akkasoranna lilana ri wettunna mabberekkada, "wa yadihi," nennia pole ri akkasoranna limanna ri tujunna pangkaukenna. Makanya, engka laloni ko ritu simata padecengiwi ampe kedota. Engka laloni ko ritu simata pahalusukiwi werekkadata. Nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nattangngaro ri asogirenna seddie rupa tau. De' nattangngaro ri abbatirenna seddie rupa tau. De' nattangngaro ri pangka'na seddie rupa tau. Tennia garettana seddie uruane natangnga. Tennia cantikna seddie makkunrai nanilai. Nasaba namoloni maka cantikna seddie makkunrai, matanre tenri congadi, mapance tenri cukungi, mabenreki tenri jelling, lebuang sappo geno, enni makkanre-anre, muncak bulu mata, ino mabburo-buro, onrong mallereng tellu witi, madditi balana. Bahkan boli seperti gitar Spanyol. Nekia nappi ditangnga, makkepuru linrona, maccempa rupanna, mattamussu timunna. Sibongkei jolo bolana, sibonciwi di munri bolana, de'na siera ri benreng bolana. Aga maelo disingakangngi kira-kira? Sininna malebbi'ki nennia silessureng malebbi'ki jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga menjadi kesimpulan pada malam hari ini, di dalam bulan suci Ramadan kali ini, engka laloni koritu berusaha untuk menjadikan diri ini menjadi hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkata pakkeguna madecengi aleta, imangngi waramparatta, akkaletta, kejjetta, narekko iyaro tulle pakkeguna, iyanaro tapakkeguna madeceng lao ri padatta rupa tau. Kemudian di sisa-sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba de' nadissengngi uppanna pole ajjaletta, engka laloni simata liseriwi nasaba amala madeceng. Dan yang ketiga, engka laloni padecengiwi ampe kedota, padecengiwi persoalan akhlakta, werekkadata. Nasaba tennia tu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to tu anegana waramparang pada tiwiki masagena. Tennia to tu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Asennangengnge, asagenangengnge, asalewangengnge, taggattungngi ri bateta, bettui timpa raja pitung lapina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuka engkata paccicca lempui parengngaratta ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nakira dirittayang ri sisi alebiretta maneng, mamuare insyaallah mabbarakkai lao ri pada idi maneng, wabil khusus lao ri alena sendiri pabbicarewe. Tabe taparajaiang addampeng rekko engka ada-ada tappasala. Aku bicara sitinaja, enrengnge pakedoang tessipatu. Kuwi topa werekkada temmamukkai de'na gali ri pannawa-nawatta. Terima kasih. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.